Mangkana mon rèng lambâ' Madhurâ nèka mon lamaran, nèka ta' nèng bhunten kodhu ngèbâ'aghi pelotan. Apa pelotan? Duwâ' kalowarga nèka ma'lè sajân atoktok, ma'lè sajân atarètan. Èngèbâ'aghi tettel. Apa tettel? Duwâ' kalowarga nèka ma'lè sajân rapet, ma'lè sajân abhuntel. Èngèbâ'aghi bâjit. Apa bâjit? Mon terro bhâghussa kodhu bâdâ bâjit. Apa bâjit? Jhâ' ghâmpang aobâ, jhâ' ghâmpang ngejjit. Bâdâ pa-apa karembhuk dhâr-bhendhâr jhâ' kor malèndhâs. Sè nomer empa' èngèbâ'aghi dudul. Mon terro bhâghussa kodhu bâdâ dudul. Apa dudul? Jhâ' salèng du-ngaddhu, jhâ' salèng mamadul. Jhubâ' è tèmor torè jhâ' pakabârâ', ta' saè è bârâ' torè jhâ' pakatèmor. Jhung bhâghusân, jhung saèyan, pas èngèbâ'aghi wâ'-buwâ'ân sè anyama ghedhâng. Arapa mè' ta' èngèbâ'aghi accem? Cèlo', tè. Mangkana èngèbâ'aghi ghedhâng. Arapa ghedhâng? Ghedhâng jâ ghet-sangghet bân dhâng-ngaddhâng. Sè lakè' mandhâr ta' abinèya polè, amin. Sè binè' mandhâr ta' alakèya polè, amin. Sèttong jhudhu dhâri dhunnya kantos ka akhèrat, amin. Mangkana ghedhâng nèka ghet-sangghet bân dhâng-ngaddhâng. Ghedhâng nèka wâ'-buwâ'ân sè pan marè abuwâ, ta' abuwâ kèya. Marè abuwâ pas matè. Sè èkareppaghi kala' ghedhâng sè èghibâ, padahal bâdâ apel, bâdâ salak, bâdâ rambutan, mè' ghedhâng. Polana ghedhâng marè abuwâ, pas matè ta' abuwâ kèya. Marè alakè, lakè sèttong sè èghibâ matè. Marè abinè, binè sèttong sè èghibâ matè, ta' alakè polè, ta' abinè polè. Mangkana è kanto mon bâdâ ghedhâng, marè abuwâ, pas ghi' nyolbu abuwâ'â polè, pogher, Ka', ta' bârâs ghedhângnga jiyâ. Jhâ' lao. Arba'un min sa'adatil mar'i. Orèng tadhân, manabi kaulâ sareng ajunan terro odi'â bhunga, maka bhunga ka'dinto ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi kodhu melalui empa' proses. Pasèra orèng sè andi' empa' parkara, maka ka'dinto èjamin sareng Ghustè Kanjeng Nabi bhâkal odi' bhunga. Biyasana kaulâ sareng ajunan aromasa bhunga nèka mon bânnya' pèssè ca'èpon ghellâ' tèngghi, otabâ andi' jabatan tèngghi, otabâ andi' lakè ghântheng, otabâ andi' binè raddhin, ca'na parasaan bhâkal bhunga. Kadhi ponapa bâ' ongghuwân mon pèssè bânnya', mon jabatan tèngghi, mon lakè ghântheng bân binè raddhin bhâkal bhunga? Pèkkèran ka'dinto ta' kalèro. Bisa saja ketika pèssè bânnya' bhunga, bisa saja. Bisa saja ketika jabatan tèngghi orèng nèka senneng, mungkin. Otabâ ketika andi' lakè ghântheng, andi' binè raddhin, abâ' nèka aromasa jembhâr, bisa saka'dinto. Tapè ketika bhunga pas èokor kalabân pèssè, mon pas bhunga èokor kalabân jabatan tèngghi, mon bhunga èokor kalabân lakè ghântheng bân binè raddhin, kaulâ bân sampèyan bânnya' sè ta' bhunga. Arapa? Orèng tadhân bânnya' sè ta' andi' pèssè bânnya'. Èngghi napa èngghi? Ihu ta' langkong korangè sakonè', èngghi? Ihu, operator. Ihuna ta' langkong korangè, ma'lè ta' ngemik. Kalau kekayaan diukur kalabân dhunnya, tantona Madhurâ nèka sè soghi coma bârâmpa orèng. Kalau jabatan bisa menjadikan seseorang bahagia, dan bahagia adalah ukuran, dan jabatan adalah ukuran kebahagiaan, è Sampang nèka bupatina nèng sèttong, èngghi. Camat nèng sèttong, kalèbunna nèng sèttong. Tadhân. Berarti amolaè dâri Tadhân sampè' ka Sampang sè bhunga nèng katello. Kaulâ bân sampèyan ka' kemma. Mon èokor bhunga nèka coma kalabân raddhin bân ghântheng, maka kaulâ bân sampèyan abahas mas'ala ghântheng. Sè partama, ta' sadhâjâ manossa andi' lakè ghântheng. Èngghi napa èngghi? Ta' sadhâjâ orèng andi' binè raddhin. Mon èokor kalabân raddhin bân ghântheng, sè bhunga karo ghi' ngodâ tho, kapan towa èlang bhungana. Anapa? Orèng nèka sè raddhin mon ghi' ngodâ, abeddhâ'ân, ghighina ghenna', obung celleng, kolè'èng tennyeng, raddhin. Omor 90, ghighi karè duwâ', kolè'èng kèro', obu'ung potè, bânnè raddhin, nga' din-daddin, ghi. Oleh karena itu, Rasulullah memberikan sebuah prinsip dasar. Rèng tadhân, kènga'è. Arba'un min sa'adatil mar'i. Bhunga nèka aslina kalabân empa' parkara. Pasèra orèng andi' empa', baik nèka orèng soghi otabâ orèng malarat, baik jabatanna tèngghi otabâ kaulâ bân sampèyan orèng tanè, baik andi' binè raddhin otabâ bhunten, otabâ lakè ghântheng otabâ bhunten, kèng mon empa' nèka sampèyan andi', sampèyan pastè bhunga. Marèna pas ghi'-ghighi' hadis nèka. Ternyata kaulâ bân sampèyan sè ta' bhunga lakar sè empa' nèka bâdâ sè ta' lengkap asli. Bâdâ sè ta' andi'. Bân sè empa' nèka tamaso' jhâlân kasossa'an kaulâ bân sampèyan. Pasèra orèng sossa, pastè ghârâ-ghârâna sè empa' nèka. Bhunga ghârâ-ghârâna sè empa', akadhi sossa ghârâ-ghârâna sè empa'. Mon sampèyan aromasa bâk semmo sossa, otabâ ampo peggel, otabâ ampo ceremmet, coba nga'-kènga'è, pastè sè dhâddhi marghâ sala sèttongnga sè empa' nèka. Adâ' sè laèn, empa' nèka lho. Ponapa sè partama ca'èpon Kanjeng Nabi bahwa mon orèng andi' sè empa' nèka bhâkal bhunga? Kanjeng Nabi adhâbu, sèttong, bhunga nèka bhâkal èkaollè, "An takuna zaujatuhu shalihatan." Mon bâdâ orèng lakè' abinè, maka binèna kodhu orèng binè' sholihah. Mon bâdâ orèng binè' alakè, maka lakèna kodhu orèng lakè' sholeh. Nèka bhunga. Anapa Kanjeng Nabi mè' ta' adhâbu, "Mon terro bhunga'a, an takuna zaujatuhu jamilatan." Sampèyan mon terro bhunga'a para bapa', kodhu abinè orèng binè' sè raddhin. Kanjeng Nabi ta' adhâbu raddhin, tapè adhâbu sholihah. Anapa mè' ta' adhâbu raddhin? Sè partama, raddhin ca'èpon ghellâ' bâdâ bâktona. Èngghi. Orèng mon ghi' ngodâ omor 20, omor 25, sala raddhin, losning, sala alos, onèng. Kèng mon omor 80 bânnè losning, nèng los, sala ta' konèng, celleng polos. Èngghi. Orèng mon ghi' ngodâ omor 30, omor 25, ghighi ghenna', ko' sapè ètel-potel, ko' ajâm èwel-suwel. Èngghi. Kèng mon omor 93, ghighina karè duwâ', lo' bisa kan-ngakan. Makè bâdâ lagu, "Pasang gigi palsu, kembali muda lagi." Iyâ, ngodâ polè, kèng ta' nèng pakèkè' tettel jiyâ. Sala tettella ta' èkollè, ghighina cekka' ka tettella. Artèna, cantik ada waktu, temporer. Mangkana mon orèng abinè marghâ raddhin pas bhunga, mon orèng bhunga marghâ lakèna ghântheng, maka kabhunga'an coma ghi' ngodâ ètto', kapan la towa bhungana èlang. Arapa? Polana orèng kapan towa raddhinna èlang, ghânthengnga èlang. Balakè' pas ngoca' ka babinè', "Wajahmu dulu berseri-seri, senyummu dulu manis sekali, tetapi kini kèrok kakabbhi. Bahkan gigimu tinggal sebiji." Èko. Aobâ mon la towa ghi' napa èngghi? Ta' ollè, mon ghi' ngodâ sèra sè ta' lebur, apana polè pas abeddhâ'ân. Apana polè pas asiduwân, pas alipstikan, pas ngangghuy bulu kejjhâ' pasangan sè nèk-lènthèk, ro. Pas èghibâ ka pasar Camplong, lebur pana kèdhep enga' limusin, ghi. Lè, mon mantan kan lakar kèng èfotowa nèka, ngghi. Mon mantan lakar kèng èfotowa pasang kabbhi, kèng mon ka pasar jhâ' pasang kabbhi, Bu. Jhâ' rèngan alas lèka pas ècokor èpakènè' ka konco, arapa, Bu? Lè, mancèlèt, èko. Bâdâ bânnè karo ècokor èpakènè', Ka', èpaghemmet tadâ' sakalè. Kapan la ècokor tadâ' sakalè, pas èyallè pakattasan èghâbâyyaghi. Ta' cocok nèng Pangèran ngallè pondasi. Allah, mè' cè' sarana ghâllu, pas èpacelleng bân po'lot cella'. Dâpa' ka acara mantan teppa'na èpello pas aghili arabiri. Pala tao ap-sa'ap kasiyangan. Makè bânnè Kè Syafiuddin Barodi, makè ghulâ tako' kèya mon nga' nèka èngghi. Wah, bâdâ polè mangkèn è bâbâna alès nèka èberri'in rep-ngadhirep potè, ro. Apa nyamana ngadhirep potè, ro, Bu, na, Bu? Iyâ, jiyâ. Cè' leburrâ kapan èpasang padâ kèdhep, pala tao nang-konang, ro, dâ. Bâdâ mangkèn make up sè anyar, apa? Make up ala Nisa Sabyan. Enga' apa? Pèngghirra tèngal èparamèra dhi'-dhiddhi', ro. Dâ'-adâ'eng Nisa Sabyan pas ètèndhâ bi' rèng tadhân. Nisa Sabyan lebur jhâ' kolè'eng potè. Orèng ngarti. Lakona anyanyi. È dinna' jhâ' ngarè'. Kolè'eng coklat. Èparamèra. Lebur kapan marè èpamèra pas enga' bi' dun-budun, ro. Jadi, cantik itu bukan ukuran, kata Rasulullah. Kènga'è rèng tadhân. Bahagia itu tidak disyaratkan harus cantik, tapè kodhu akhlak bhâghus. Malah sabhâligghâ, makè mowana raddhin kèng mon sè ngoca' abèk-bèk ka sè lakè' adâ' bhendherrâ sakalè, haram makè mowana raddhin èlang mowana tè. Èngghi. Raddhin sè binè', opo, losning, rènjhâng rajâ. Kèng coma mon sè lakè' ngoca' sè binè' ngoca'è, mon sè lakè' mamala sè binè' malaè, mon sè lakè' acarèta sè binè' nyarètaè. Sapa ngoca' nyarètaè, jâ? Mon sè lakè' abhânta sè binè' ngembhân. Paraddhinè mowana. Kèng kandhâna masakè', èlang mowana makè raddhin, Ka'. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Raddhin, losning, glowing. Kèng mon akandhâ ka sè lakè', adâ' nis-manissa sakalè. Mon neng-enneng bân sè lakè', tadâ' mèsemma sakalè, maraddhâ ngetthok sè lakè' mèkkèr, "Dinah kana' ango' abinè abâ' jhubâ'." Apa mon dâ' iyâ makè, iyâ makè raddhin, malem lampu kapan èpatè'è nang ghin raghâ kèya èko. Lha, kapan lampu èpatè'è, napa bhidhâna sè raddhin bi' sè ta' raddhin? Adâ', kèng mon kandhâ nèka masakè', mon akhlakka ta' bhâghus makè raddhin, sennyep neng-enneng è roma, sengka. Ta' raddhin sè binè', mon parlo bâ'-jhubâ', kèng mon akandhâ sambi mèsem, bhâsana alos, kandhâna manès, sè lakè' bâdâ è lowar aghâr molèya. Èngghi napa èngghi? Aghâr molèya makè sè binè' ta' raddhin arapa? Nyennengngè sè binè'. Sè lakè' dâteng ajhuwâl rè'-narè', mello sè lakè' sambi adhâng-sandhâng andhuk, èyellap pellona. Ajhuwâlân ta' paju, sè binè' pas ngambâ' è dâ'eng roma sambi mèsem. "Kadhi napa, Ka', mè' la ghubâr, Ka'?" "Tao, Lè', cè' seppèna, ta' paju sakalè." Mèsem sè binè'. "Sanèka rèng ajhuwâl, Ka'. Masa' paju tho', èngghi kodhu ta' paju, Lè', sakalè ta' napa, Ka'. Mon paju tho' sampèyan dhâggi' sombong, èpata' paju sampèyan ma' lè sabbhâr. Kor sabbhâr sampèyan lè ghânjhârân, tinggal makè ta' ollè pèssè kor ollè ghânjhârân." Abbhu, lega ta' lega dhâdhâna sè lakè'? Bâ'-jhubâ', kèng mon akandhâ manès. Èman sè lakè' sè èdina'aghi, torè maso'-maso', Ka'. Maso' sè lakè' pas èngala'aghi, "Nèka aèngnga, Ka'. Nèka èttèna, Ka'. Nèka kopina, Ka'. Mon sampèyan parlo susu, susuna pagghun è bâddhâna, Ka'." Mè' aghellâ'. Maksoddhâ tako' kopina èberri'na susu, tako' sè lakè' terro kopi, rèng binè' mon pènter jâ lo' ècampor, lo' panèka pas kopi susu, pala kopi kopi, pala susu susu. Kaulâ mon èberri'in kopi susu pangajiân jhârâng sè ngènoma. Kopi susu nèka ènoman mabingung. Kopina ngajhâk bhinar, susuna ngajhâk tèdung. Mè' aghellâ' mantan lakèna. Mon ta' tao neng-enneng rapa sambi. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, ternyata ghântheng bân raddhin nèka coma sèttong tojjhuwânna. Apa? Untuk èghibâ kaolemman lè katèla orèng. Èngghi, Ka'? Èngghi. Kèr-pèkkèr bi' sampèyan, ternyata binè raddhin lakè ghântheng nèka coma sèttong ghunana, untuk rèng laèn, untuk tatangghâ. Kan angghâ' mon andi' binè raddhin, arapa èkatèla bi' tang kanca tang binè raddhin. Berarti untuk tatangghâ asllina. Sementara sè amanfaat kaulâ bân sampèyan akhlak sè bhâghus, paraddhinè, paghânthengngè, kèng mon ta' nyennengngè atè, makè raddhin bân ghântheng adâ' artèna. Bân polè raddhin bân ghântheng nèka mon sakalèyan, mon èjhelling bân arè tobuk. Èngghi. Anapa kaulâ ka' kanto mè' èkoca' ghântheng? Adâ' sè èkoca' ghântheng, èngghi. Ha, enjâ' jhâng mantanna ghântheng aghellâ'. Mellotho' mantanna apa kèna ghâr malem aja. Ta' nèng co-koco mantan anyar nèser, èngghi. Co-koco mantan laju pamarèna kaulâ. Dâpa' ghândhi' maghi' buru. Kaloppaè. Pon. Ghântheng bân raddhin nèka mon sakalèyan, ta' èngghi? Paraddhinè binèna sampèyan, kèng mon èabâs bân arè ghu ta' leburan binèna tatangghâ sè sabiyasa. Mangkana sampè' bâdâ istilah, lebih hijau rumput tetangga. Nèka napsona manossa nè. La paraddhinè binèna sampèyan, kèng mon ngabâs binèna orèng sè sabiyasa, ghi' leburan dhing orèng. Anapa? Polana èjhelling bân arè. Ghi? Paham? Kaulâ dâri bârâ' ka tèmor aghunci' binè kaulâ. Dâri tèmor ka bârâ' kanca ngèbâ binèna. Sè cang kaulâ raddhinan binèna kanca, sè cang kanca raddhinan binè kaulâ. Ta' jiyâ napso. Nyaman jhâ' rop-ropen lagi. Mangkana kaulâ bân sampèyan jangan berfokus, loh, bânnè ta' ollè nyarè sè raddhin, bânnè paraddhin. Tapè Kanjeng Nabi adhâbu, "Fadfar bidzatid din." Pakaadâ' akhlak bân atè sè bhâghus. Artèna mon bertentangan, bâdâ rèng binè' raddhin, kèng akhlakka ta' patè saè. Bâdâ rèng binè' ta' raddhin, kèng akhlakka bhâghus, santrè. Tinggal makè ta' raddhin, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Fadfar bidzatid din." Iyâ, mon pas bisa ollè sala raddhin, akhlakka bhâghus, bâ sowarghâ nèka, èngghi napa èngghi? Ta' alarang abinè rèng raddhin, èngghi. Dhâddhi rèng raddhin sè partama, bâdâ bâktona. Mangkana Kanjeng Nabi ta' adhâbu, sè nomer duwâ', raddhin nèka mon èghibâ kalowar bâdâ sè raddhinan polè. Paraddhinè binèna sampèyan ghibâ ka pasar, èbâ' sè raddhinan. Ghi. Mon abinè jhubâ', bâh, è lowar bâdâ sè jhubâ'ân polè. Yâ, tinggal dântè', 5 taon aghi' la padâ bân sè jhubâ'ân, yâ. Sè nomer tello', raddhin nèka terapas. Èngghi. Èkabin lè sataon, raddhin. Yâ, la kar bâgi kènè' sè raddhin. Ollè 5 taon, raddhin dhi'-dhiddhi'. Ollè 10 taon, biyasa. Ollè 15 taon, semmo jhubâ'. Sè èkabin lambâ' raddhin ollè 15 taon, sè mojhubâ'. Aobâ ta' aobâ mon raddhin? Aobâ. Kèng mon abinè sè jhubâ' sampèyan serra' pèttong kalè, Ka'. Kabin lè sataon jhubâ'. 5 taon, iyâ pagghun. Apa ca' ghellâ' ongghuwân nèka? Artèna, pon. Paèdhâ ghellâ' bi' rèng dinna'. Pon èbâlina polè. Artèna ghulâ bân sampèyan bi' Kanjeng Nabi èsoro jhâ' fokus ka mowa, ngghi. Tapè ka akhlak bân ka atè. Pasèra orèng sè abinè marghâ mowa, maka ta' kèra namba kabhunga'an. Mangkana, "Man tazawwaja imra'atan li jamaliha." Pasèra orèng nèka abinè rèng binè' kèng marghâ raddhinna saos, maka bi' Allah ta' kèra èpabhunga orèng kadhi nèka. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Fadhfar bidzatid din," sènga' mon alakè jhâ' nyarè sè ghântheng, sènga' mon abinè jhâ' nyarè sè raddhin. Anapa? Polana raddhin bân ghântheng ka'dinto belum tentu ajamin kabhunga'an ketika ta' abhâreng kalabân akhlak sè saè. Tapè, pakaadâ' akhlak, pakaadâ' aghâma, dina makè ta' raddhin, dina sè lakè' makè ta' ghântheng, sè penting santrè, sè penting bhâghus, sè penting akhlakka saè, insyaallah bisa dhâddhi lan-jhâlân kabhunga'an dhâri dhunnya sampè' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Torè du'aaghi mantan sè kaduwâ nè. Mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, mantan sè kaduwâ ka'dinto èpadhâddhiyâ mantan sè lakè' atèna soleh. Amin. Sè lakè' èpadhâddhiyâ rèng lakè' sè ongghuwân, ca'èpon na'-kana' santrè, rajulun mudzakkarun, lakè' sè lakè' ongghu, bânnè coma dhâddhi rèng lakè', tapè mandhâr dhâddhiyâ lakè. Sè nyandhâr ka dhâbuna Allah, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa' bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'd." Sè binè', torè du'aaghi, mandhâr èpadhâddhi orèng binè' sè atèna solihah. Amin. Binè' sè binè' ongghuwân, imra'atun mu'annasatun, mandhâr bânnè karo dhâddhiyâ orèng binè', mandhâr dhâddhiyâ binè sè nyandhâr ka dhâbuna Allah, "Fas-solihatu qanitatun hafizatun lil ghaib bima hafizallah." Mon la sè lakè' lakè' ongghu, sè binè' binè' ongghu, insyaallah mantan sè kaduwâ ka'dinto bhâkal dhâddhi mantan sè jembhâr, bhâkal dhâddhi mantan sè bhunga, bhâkal dhâddhi mantan sè sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Amin, Allahumma. Mangkana, torè du'aaghi mandhâr sè kaduwâ ka'dinto dhâddhi jhudhuwân bânnè coma è dhunnya saos, tapè sampè' ka akhèrat mandhâr pagghun apolong. Amin. Sè lakè' santrè, sè binè' santrè, kor sè lakè' ngastètè, sè binè' tè-ngatè, insyaallah èpastè dhâddhi jhudhu sampè' matè. Amin, kotè. Allah, wa' du'aaghi cengngeng dinna' nè. Wa' teppa' karè ngapa? Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mangkana mon mantan èdu'aaghi sanèka, "Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Adam wa Hawa." Ya Allah, mantan sè kaduwâ papolongaghi akadhiyâ ollèna ajunan mapolong antara Nabbhi Adam bân Siti Hawa. Anapa mè' èropa padâ bân Nabbhi Adam bân Siti Hawa? Nabbhi Adam bân Siti Hawa ka'dinto nabbhi bân rasul sè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpapolong è duwâ' alam. Nabi Adam dulu oleh Allah dipadukan dengan Siti Hawa di surga, è sowarghâ marè èpapolong. Toron ka bhumè, Nabbhi Adam bân Siti Hawa èpapolong. Dhâddhi nèka èropa padâ bi' Nabbhi Adam bân Siti Hawa, mandhâr bânnè coma apolong è dhunnya, ka sowarghâ mandhâr pagghun dhâddhi lakè binè sè ta' apèsa. Amin. Anapa? Mantan nèka mapolong duwâ' keluarga besar. Mangkèn antara keluarga besar dari Bapak Salamin bân keluarga besar bhisan atarètan. Mangkana mon rèng lambâ' Madhurâ nèka mon lamaran, nèka ta' nèng bhunten kodhu ngèbâ'aghi pellotan. Apa pellotan? Duwâ' keluarga nèka ma'lè sajân atoktok, ma'lè sajân atarètan. Èngèbâ'aghi tettel. Apa tettel? Duwâ' keluarga nèka ma'lè sajân rapet, ma'lè sajân abhuntel. Èngèbâ'aghi bâjit. Apa bâjit? Mon terro bhâghussa kodhu bâdâ bâjit. Apa bâjit? Jhâ' ghâmpang aobâ, jhâ' ghâmpang ngejjhit. Bâdâ pa-apa karembhuk dhâr-bhendhâr jhâ' kor malèndhâs. Sè nomer empa' èngèbâ'aghi dudul. Mon terro bhâghussa kodhu bâdâ dudul. Apa dudul? Jhâ' salèng du-ngaddu, jhâ' salèng mamadul. Jhubâ' è tèmor torè jhâ' pakabârâ', ta' saè è bârâ' torè jhâ' pakatèmor. Jhung bhâghusân, jhung saèyan. Pas èngèbâ'aghi wâ'-buwâ'ân sè anyama ghedhâng. Arapa mè' ta' èngèbâ'aghi accem? Cèlo', tè. Mangkana èngèbâ'aghi ghedhâng. Arapa gheddhâng? Gheddhâng jâ ghet-sangget bân dhâng-addhâng. Sè lakè' mandhâr ta' abinèya polè, amin. Sè binè' mandhâr ta' alakèya polè, amin. Sèttong jhudhu dhâri dhunnya kantos ka akhèrat, amin. Mangkana gheddhâng nèka ghet-sangget bân dhâng-addhâng. Gheddhâng nèka wâ'-buwâ'ân sè pan marè abuwâ, ta' abuwâ kèya. Marè abuwâ pas matè. Sè èkarebbhâghi kala' gheddhâng sè èghibâ, padahal bâdâ apel, bâdâ salak, bâdâ rambutan, mè' gheddhâng. Polana gheddhâng marè abuwâ, pas matè ta' abuwâ kèya. Marè alakè, lakè sèttong sè èghibâ matè. Marè abinè, binè sèttong sè èghibâ matè, ta' alakè polè, ta' abinè polè. Mangkana è kanto mon bâdâ gheddhâng, marè abuwâ, pas ghi' nyolbu' abuwâ'â polè, pogher, Ka', ta' bârâs gheddhângnga jiyâ. Jhâ' lao. Bun mantanna mèdhâ' tokang aghellâ' ghulâ. Aslina mon ka mantan nèka ta' penting pangajiân. Ghi, ngèdingngaghi ghân protokol bu ghellâ' penata acara, nèka langsung ngalèm. Acara yang pertama, yaitu adalah pembukaan. Jhâ' la ngèdingngaghi. Yang kedua, yaitu adalah pembacaan Asyraful Anam bil Qiyam, maca sholawat kalabân manjhengnga, manjheng la. Dan kita tiba saatnya pada acara inti. Acara yang kita tunggu-tunggu. Mas Hoddin Pahakoto, kalè Aisyah, Lè', entar ta' sè dhâjâ, Lè', mancèng jhuko'. Ah, terros, Ka', ollè kalemar ètatta'a. Apa, jâ? Mon Lè' Aisyah lakar nèser ka engko' è dâlem kamar kèdhi' bâdâ sè èpènta'a. Lè' Aisyah jâ' rèngan santrè nyambit, entar ka konang, Ka', lèbât ghegger, rè. Terros, Lè', arè Salasa ghi' dhi'-bâri'. Apa, jâ? Nang-tennang, Ka', jâ' ghâr-aghâr. Mon dâpa' ka dâlem kamar, dingempèyan kabbhi la bi'-abi', èko. Nè'-kènè' aghellâ' rèya. Sèmèna mon acara mantan molè ra nè'-kènè' jâ. Pola ikhtibar la neng dâ'-adâ' ghu tao kakè. Du'aaghi, mandhâr bi' Allah èpapadâ bi' Nabbhi Adam bân Siti Hawa. Amin. Amin. Èpapolong è duwâ' alam. Amin. Ca'èpon orèng tadhân dhâddhi jhudhu bâris. Amin. Sè nomer duwâ', Nabbhi Adam bân Siti Hawa ka'dinto termaso' nabbhi bân rasul bi' Allah èparèngè ana' palèng bânnya'. Mangkana èpakon pabâdâ'âghi Nabbhi Adam bi' Siti Hawa, ma'lè na' potona bân bârâmpa pottrana Siti Hawa. Siti Hawa nèka andi' ana' binè' 24. Andi' ana' lakè' 23. Dhâddhi Ustadzah Aisyah nèko lagghu' mon padâ bi' Siti Hawa, insyaallah andi' ana' 47. Amin, kote. Allah, èwa' du'aaghi aghellâ' dinna' rè. Amin, Allahumma. Arapa mangkè 47, Ka'? Ta' kor sè penting rembi'eng ghâmpang, ana'eng lahir salamet, embu'eng sehat, dhigghâl lè bânnya' ana', ènggi? Ghulâ mèkkèr, Ka', mon sampè' 47 ta' osa ajhân, Asim bângal to ana'. La du'aaghi mandhâr bânnya'a pottrana. Anapa? Ana' nèka merupakan arebbhân orèng seppo dhâri dhunnya kantos ka akhèrat. Manossa nèka kondisi nga' napa'a saos sè palèng bhuto nèka na' poto. Soghi, mon ta' andi' ana', sossa sè nerrossaghina dhunnyana. Ènggi. Mèskèn, mon ta' andi' dhunnya, kèr-pèkkèran sèra sè arabâdâ. Mangkana ana' nèka merupakan tojjhuwân pertama orèng akabin. Imam Ghazali adhâbu, "Min a'zami maqasidin nikah li baqa'i naslil anam." Orèng akabin ka'dinto tojjhuwân sè palèng rajâ sè pertama, kèng onto' ajâgâ tako' pegghâ' katoronan. Du'aaghi Mbak Aisyah mandhâr lekkasa ngaghungè katoronan, lahir kalabân ghâmpang, pottrana solihin bân solihat, èparèngè rejhekkè sè halal. Maka untuk syarat ibadah dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Pon, nèka sè nomer sèttong. Napa sè nomer sèttong? Èkaloppaè. Cè' lebur mènta ghi' ta' toron la èlang kabbhi dinna' rè. Orèng nèka mon terro bhunga bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "An takuna zaujatuhu sholihatan." Kodhu andi' binè sholihah, kodhu andi' lakè soleh. Mon la soleh bân sholihah, maka insyaallah bhâkal dhâddhi katennanganna atè, bhâkal dhâddhi kasennengngan mantan sè kaduwâ. Mandhâr Mas Khoddin kalabân rajina Mbak Aisyah saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Sè nomer duwâ', Ibu hadirin dan bapak-bapak yang hadir kesempatan siang hari ini. Kanjeng Nabi ka'dinto adhâbu, sè pertama, bhunga èmolaè dhâri lakè bân binè. Orèng nèka mon serrèng ruwet, tèngghu tako' kèng ampo atokaran bân binèna. Èngghi. Orèng nèka è lowar roma makè bhunga, kèng mon dâpa' ka bungkona sè binè' marengngot, èlang bhungana rèng lakè'. Èngghi. Orèng nèka makè è lowar sossa, kèng mon dâpa' ka roma binèna jembhâr, sè lakè' nèka èlang sossana. Mangkana orèng nèka apolong 24 jam paling banyak bersama keluarga. Pantes Kanjeng Nabi adhâbu, bhunga nèka sè partama ètantowaghi kalabân binè bân lakè. Mon la è roma nèka jembhâr, orèng nèka lowar jembhâr. Sabhâligghâ, sossa sè palèng rajâ nèka marghâ lakè binè. Anapa sabâb? Polana kaulâ bân sampèyan sè apolong nèka bân binè palèng bânnya', bân lakè palèng bânnya', tatangghâ rang-rang. Mon bân tatangghâ pala kèng dhuson ghâmpang molè, ghu ta' la marè ta' èngghi? Cermet ka tatangghâ, nyèmpang ka bengko. Mon cermet ka binèna buruwâ dâ' emma. Buruwâ kon mattowa, ètabâng bi' mantona nèko. Buruwâ dâ' emma, buru kalowar, ètabâng bi' sè binè' ètokarè. Buru ka dâlem kamar, ètabâng ètokarè. Mangkana orèng nèka okoran bhendher, bhunga ta' bhungana pacang sè binè'. Nèka sè partama. Mangkana mon la binè solehah, mon la lakè' soleh, pastè odi' nèka senneng, pastè odi' nèka bhunga. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè adhâbu. Sè nomer duwâ', "Wa auladuhu abrara," andi' na' poto, na' poto sè tako' dâ' ajunanèpon Ghustè. Bhunga nèka sè nomer duwâ' èdhâddhiyâghi, èsabâbbhâghi marghâ andi' na' poto saè. Kaulâ bân sampèyan makè dhunnya ta' andi' bânnya', kèng mon andi' ana' lèma' atoro' oca' kabbhi, tennang ta' tennang neng è dhunnya nèka? Senneng ta' senneng bâdâ è dhunnya? Ana' nèka mon bhâghus, ana' nèka mon saè, sè bhunga kaadâ' nèka rèng towa. Mangkana bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, kabhunga'an sè nomer duwâ' tergantung ana'. Anapa? Ana' nèka mon sampè' bhâghus, sè senneng kaadâ' rèng towa. Buktè. Nèka madrasah, ghi. Mon sampèyan andi' pottra, pas mennang è kanto, otabâ pas dhâddhi bintang pelajar, andi' ana' bintang tauladan, bhunga ta' bhunga rèng towana? Sè èsèyarraghi tèghâ satengnga jam ta' marè, "Dan tibalah saatnya bintang di atas bintang. Pada tahun ini, bintang tauladan jatuh kepada dia. Dia adalah dia." Nah, iyâ biyasa, ngghi. Baiklah, para hadirin yang berbahagia, yuk kita sambut Markisa. Mari kita saksikan. Pagghun ta' èkabâlâ nyamana. Baru satengnga jam pas èkabâlâ, kapan nyamana èkabâlâ? Dan kepada kedua orang tuanya, kami persilahkan menaiki panggung kehormatan nèko. Eppa'na bân embung sè èpanggil kaadâ', tè. Padahal eppa'na bân embung ta' ngajhâri pa-apa. Ghuruna sè ngajhâr. Dimma bâdâ ghuruna èpanggil pan bintang pelajar? Molè ka bengkona, rèng towana bhunga ollè piala, ghuruna mèkkèr otangnga pialana ghi' ta' majâr. Èngghi napa èngghi? Ta' osa bintang tauladan, Ka', mon ana'. Ta' osa bintang pelajar. Kèng andi' ana' mennang lomba juara tung bhâi dinna', embu'ung sè acarèta ka tatangghâ samènggu ta' marè. Sakèng dhâri bhungana. Entar ka oleman, "Tang nè' mennang polè, kadhu lambâ' mennang," gitu. Èngghi, entar ka pasar, mandhâr mennang polè taon dâteng, tang nè' mennang ghi' bâri' malem, haram ollè piala tello' è roma èko. Tatangghâ sè ngèdingngaghi tèghâ bâlângnget. Ta' bettah tatangghâ pas acabis. "Iyâ, Kèyaè, ana' embungan lakar mennang lomba ongghu." "Èngghi." "Lakar juara tung, Kèyaè." "Èngghi." "Lomba napa, Kèyaè?" "Lomba ngakan kerupuk." Sanèka mon ana' nèka. Mangkana ana' nèka mon bhâghus, rèng towa sè bhâghus kaadâ', èngghi napa èngghi? Napa-napa polè pas ana'na pèlak ngajhi, Ka'? Abu, ta' osa matè sampèyan. Sampèyan ghi' odi', kèng ana'na pas ngajhi è mosolla. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Taha, ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasyqa illa tadzkiratan liman yakhsya. Ghi' ta' matè sampèyan, kèng ana'na ngajhi. Pas teppa' makhorijul huruf, bâ, ngajhina bhendher. Rèng towana nèka bhunga ta' bhunga? Bhunga ta' bhunga? Sabhâligghâ pas andi' ana' ta' tao ngajhi sampèyan, tatalghâ' ta' tatalghâ'? Darusan pas èberri' emmik ana'na. Ana'na èpamondhuk ka Sidogiri ta' pernah, mondhuk ka Sidoarjo molè, pas ngallè ka Sidomuncul lako beca. Èberri' emmik pas ngetter, ngajhi ta' tao, ta' ngajhi todus, akhèrra pas ngajhi kèya ngala' lagu Cèna. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ajâ lagu Cèna, tè. Bismillahirrahmanirrahim. Kanca lèbât, wah, nyambit. Hayyai. Rèngan lagu cènè bâ' ka Qur'an. Falamma stai'asu. Hara' deh, nèka. Ègheddhâk dâri lowar ana'na sampèyan. Ngghi. Pramèla ka'dinto ana' ghulâ bân sampèyan torè padhâddhi ana' abror, akadhi Kanjeng Nabi adhâbu, "Wa auladuhu abrara," andi' na' poto, na' poto sè tako' dâ' Ghustè. Torè, antara Al Ustadz Khoddin kalabân rajhi tercintaèpon Ustadzah Aisyah, du'aaghi mandhâr bi' Allah èparèngana pottra-pottra sè solihin bân solihat, èparèngè pottra-pottra sè ngartè èlmo aghâma, èparèngè pottra-pottra sè tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. On, nèka sè nomer 2, Ka'. Dhâddhi bhunga sè nomer sèttong, napa ca'èpon Kanjeng Nabi? Andi' binè solihah otabâ lakè, mandhâr mantan sè kadhuwâ soleh bân solihah, amin. Sè nomer 2 bhunga nèka andi' ana' sè tako' dâ' Allah, andi' ana' sè masenneng atè. Torè du'aaghi jhughân mantan sè kadhuwâ mandhâr pottrana solihin solihat. Amin. Sè nomer tello' bhunga nèka, wa khulata'uhu solihin. Andi' tatangghâ, andi' kanca, andi' bhâreng soleh, tako' dâ' Allah. Pasèra orèng tennang? Orèng sè tatangghâna bhâghus. Pasèra orèng saè? Orèng sè ahli along-polongan bân kèyaè. Nga' sampèyan mangkèn nè. Mangkana, insyaallah, orèng nèka mon ahli apolong bân orèng soleh, atèna sareng Allah èpatennang. Anapa sabâb? Karna ulama ka'dinto pastè adhâddhiyaghi kaulâ bân sampèyan adzikkir ka Allah. Ketika kaulâ bân sampèyan adzikkir ka Allah, Allah nèka adhâbu, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Ketika adzikkir, maka atè nèka bhâkal èpatennang sareng Allah. Sè nomer empa', sè terakhir, "Wa ayyakuna rizquhu fi baladih." Bân sè nomer empa' bhunga nèka andi' penghasilan, andi' rezeki è dhaèrana dhibi'. Tapè hadis nèka ca'èpon ulama ta' alarang manossa alako ka jhâuna, bhunten. Tapè orèng nèka lebbi jhuntrong ketika andi' usaha è dhaèrana dhibi'. Mangkana orèng palèng tennang nèka orèng tanè. Anapa? Orèng tanè nèka la kop-cokop sè bâdâ è compo', makè dhunnya ta' andi' kèng tennang sareng Allah. Lakar Kanjeng Nabi adhâbu, kabhunga'an katennangan ka'dinto èkaollè kalabân usaha sè bâdâ è dhaèrana bâng-sèbâng. Cuman bânnè berarti ta' ollè ka Malaysia, bhunten ta' ponapa. Bânnè ta' ollè ka Mekka, ka Jakarta, bhunten ta' ponapa. Kèng coman ibadah ka'dinto biyasana lebbi jhuntrong ketika kaulâ ajunan bâdâ è tempat bâng-sèbâng. Ngghi? Cuman parlo èkènga'è, masalah rezeki nèka cem-macem. Manossa nèka akadhi sè èdhâbuwâghi Kè Syafiuddin Barodi ghellâ', rezeki nèka bâdâ sè ngatur, sè pentèng la usaha. Mon ca'èpon ghuru dân kaulâ, manossa è dhâlem rezeki nèka bâdâ tello' macem. Bâdâ manossa nèka rezekina padâ bân ghâttèng, bâ-labbâ. Dâ' remma bâ-labbâ, ta' alako. Coma ghâbây roma, marè ghâbây roma pas neng-enneng dâ' bârâ', la pas neng-enneng satengnga-tengnga adzikkir ka Pangèran. Lala' lèbât takaè èkakan, rengngè' lèbât takaè èompa'. Nèka bâ-labbâ, kalompong pasèra nèka? Kalompong Kè Syafiuddin Barodi ghellâ' ro. Toman ngala' dhellep Kè Syafiuddin? Èngghi. Enten. Kamma toman ka pasar juwâl jhuko'? Enten. Aghâbây dâlem ajâgâ pondhuk, pas neng-enneng awirid ka Allah. Tèdung pokol 9 marè bhâjâng duha, pas rèng Tadhân tok, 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 "Assalamualaikum, Kèyaè." "Èngghi, dhi kamma?" "Dhi Tadhân." "Bâdâ ponapa?" "Lagghu' acara mantan, Kèyaè. Pola bisa rabu èonjhânga." "Oh, èngghi, kaulâ bisa. Pamit, Kèyaè." Molè 100. Tanggi. Mon kasorang saja bisa, mon kaduwâ 200. Jhâ' nèndhâ mon kaulâ bân sampèyan, Ka'. Laèn makom. Pas nèndhâ, lagghu' sobbhu sampè' dhuhur, pas ta' abâlik neng paimaman. Adzikkir, tasbih èpotter molaè kol 6 sampè' dhuhur. Enjâ' mattowana lèbât pas ngoca' dhi bâbâ, "Potter tasbihna, Cong. Pan lapar dhâggi' kella tasbihna, jâ'." Mon ta' terros sèrèng ghuringnga tasbih rè'-narè', yâ. Laèn makom. Èngghi. Oh, kaulâ bân sampèyan ghi' lagghu' pas tèdung. Tok, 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 tok. Adhu, macem mandiyâ sè èbâca ghellâ' èko. Kakè, Ka'? Iyâ, Lè'. Ngonjhânga mantan, yâ? Bânnè, apa? Pèssèna ghi' mènggu ro, pola bâdâ kabelliyâ sapè' èko. Sala ta' ngonjhâng, ghu ta' kèng tarnaghi, yâ. Dhâddhi lakar ca'èpon ghuru dân kaulâ makom laèn. Bâdâ makom kasbi, bâdâ makom tajrid. Makom kasbi nèka sèra? dhunnya kodhu lalui kalabân usaha ghâllu, ngala' dherrep ghâllu, alako ghâllu, ajhuwâl ghâllu, pas ollè rejekkè. Bâdâ makom tajrid, ta' osa alako, neng-enneng è compo', rezekè sè entar dhibi'. Pasèra? Orèng-orèng sè semma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèra? Para kèyaè, para ulama. Adâ' sè alako, adâ' sè ngala' dherrep, adâ' sè ajhuwâlân ka pasar. Kèng bi' Allah tèngghu rejekkèna. Mobil andi' bârâmpa, ènggi. Pèssè bânnya', coma kèyaè nèka makè pèssè bânnya', atè nèka bânnè è dhunnya. Dhâddhi dhunnya nèka lo' cekka' è atèna. Mangkana kaulâ bân sampèyan sè ta' andi' dhunnya, dhunnya nèka bâdâ è kanto. Mangkana bhidhâ antara makom kasbi bân makom tajrid. Coma bâdâ è posisi kamma bhâi kaulâ bân sampèyan mandhâr padâ dhâddhi orèng sè tako' ka Allah. Insyaallah padâ salamet. Amin. Bâdâ padâ bân rezekè nèka padâ bi' bâ-labâ. Sè nomer duwâ', rezekè nèka padâ bi' mano' perrè' ca'èpon ghuru dân kaulâ. Dâ' remma mano' perrè'? Yâ, ghi' lagghu mangkat ka sabâ bârâ', ngampong, ngakan, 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 èaghâ ngallè ka sabâ dâjâ. Ngakan-ngakan, èpatako'è bi' rèng-orèng, aro klonter, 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 ngallè ka sabâ lao', lem-malem molè. Pasèra nèka? Kalompo' kaulâ bân sampèyan. Ènggi? Lakar ta' bânnya' ollèna. Kèng karo mangkat ghi' lagghu lem-malem molè. Artèna semma' bân kalowarga ibâdâ juntrong. Kalompo' sèra? Kaulâ bân sampèyan. Padâ perrè', anèka perrè', nèka perrè', padâ. Ghi, sè nomer tello', kalompo' dâlko'. Napa dâlko' nèka? Nyabbrâng tasè' ghâllu. Ènggi? Dhâddhi nangghing nyabbrâng tasè' ka jhâuna, kèng bhunten ta' lempo. Dâlko'. Sè kaemma sè saè. Sè saè pasèra'a saos sè andi' dhunnya èghibâ ibâdâ dâ' ka Allah. Nèka sè saè. Mandhâr teppa' bân kaulâ panjhennengngan. Amin. Bân torè du'aaghi mantan nèka mandhâr bi' Allah èpadhâddhiyâ mantan sè rejhekkèna ghâmpang. Amin. Èpadhâddhi mantan sè rejhekkèna mora. Amin. Èpadhâddhi mantan sè rejhekkèna halal untuk syarat ibâdâ. Kèng ca'èpon Imam Ghazali, orèng amantanan anyar nèka lakar cobâ'ânna, usrul ma'isa fi baladihima. Malarat ta' nyarè lako, malarat ta' nyarè rejhekkè è dhaèrana dhibi'. Nèka lakar cobâ'ânna mantan. Carana kadhi napa? Pabânnya' maca sholawat, Mas Khoddin, ghi. Pabânnya' sholawat, bân jâgâ bhâjâng lèma bâkto. Insyaallah, rejhekkè nèka èpaghâmpang bi' Allah. Kanjeng Nabi sèttong bâkto toman cè' malaradhâ, entar ka rajâ sèttongnga sè èdhâ'ârâ tadâ', ka rajâ sèttongnga sè èdhâ'ârâ tadâ', ka rajâ sèttongnga sè èdhâ'ârâ tadâ'. Kanjeng Nabi pas adhikanan, "Ya ahla Muhammada, shallu, shallu, shallu." He kalowarga Muhammad, mè' cè' malarat kèng bâdâ apa? Pola kèng ta' abhâjâng kakèya. Ayo abhâjâng, bhâjâng, jâgâ bhâjâng. Ca'èpon ulama dâri hadis ka'dinto. Orèng sè ènthèng ka bhâjâng, rejhekkèna èkaserret. Mangkana mantan, sampèyan sènga' bhâjâng nèka jâgâ sè partama, tapè jhâ' niyattaghi abhâjâng kèng masalah rejhekkè. Dhâggi' fadha'il nèka noro' dhibi', sè pentèng la jâgâ bhâjâng, pas usaha'aghi berjamaah. Ca'èpon Imam Ghazali, mon bâdâ mantan, bâdâ rèng lakè binè abhâjâng berjamaah, maka mantan nèka bhâkal èpadhâddhi mantan sè atèna jembhâr, èpadhâddhi mantan sè rokon ta' ghâmpang atokar, kor ahli berjamaah. Dan ghulâ mèkkèr, ongghuwân, orèng nèka mon ahli berjamaah makè atokar ta' kèra abit. Mon ahli berjamaah makè atokar ta' kèra sampè' abit. Arapa? Orèng mon biyasa abhâjâng berjamaah, sè abhâjângnga kadhibi' ta' nyaman. Persis ghulâ bân sampèyan, abhâjâng berjamaah ta' nyaman. Polana biyasana abhâjâng kadhibi'. Nèka mon biyasa berjamaah, abhâjâng kadhibi' ta' kèra nyaman. Ghi' lagghu atokar. Rè'-narè' ta' sarmo. Asar ta' nyapa. Maghrib, sè lakè' ongghâ ka pabhâjângan ka langghâr. Allahu Akbar. Sè binè' ghu ta' kèra pèkkèran, noro' enjâ' yâ. Noro' cèmpona cè' bâji'. Ta' noro' biyasana ko' aberjamaah, ta' nyaman mon ta' aberjamaah. Noro' kèya sè binè'. Jhâng-manjhâng du-padduna bun mordhâjâna langghâr. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyambit bâghellâ' ta' nyapa èko. Kèng mon ta' nyambit, lakar la neng-kennengnganna nyambit. Nyambit kèya lo'-cèlo'. Amin. Can sè lakè', tompes sarmo jhâng mon sèttèng. Sarmo ta' sarmo? Barokana berjamaah. Polana raka'at sè partama la sarmo, raka'at nomer duwâ' bi' sè lakè' pas èpalanjhâng Fatihana. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ca'na sè binè', san-mèsan, kah? Amin. Sè lakè' pas ngretteng, "Èberri' mon kèdhi', rèk." Ta' ngartè mantanna ta' oradina. Kor la sè laju rè ngartè. Insyaallah bhâkal dhâddhi kalowarga saè, bhâkal dhâddhi kalowarga sè bhâghus, bhâkal dhâddhi kalowarga sè tentrem. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Bân kènga'è mantan binè' sareng mantan lakè', mon asholat berjamaah ca'èpon ulama èpakon biyasa'aghi asalaman marè asholat. Mon tako' bhâtal wudhu alampènan surban. Karna pan bhâtal ghi' pas ta' ngajhi. Asalaman pan marè abhâjâng. Orèng lakè binè, mon sè binè biyasa asalaman ka sè lakè satèyap lastarè abhâjâng, ca'èpon ulama, nèka kapan lahir budiyân èkawaris ghâmpang lahirra pottrana sampèyan. Bân budiyân ketika ngandung, Mas Khodin, kènga'è, Mas, ketika rajina sampèyan budiyân ngandung, kandungan ampon 9 bulân, sampèyan mon bisa jâgâ malem, jâgâ malem, sampèyan abhâjâng tahajjud, abhâjâng hajat, asadhiyâ aèng Aqua nè è adâ'na sampèyan, pas maca sorat Yasin, kalabân niyattaghi, kalabân barokana Yasin, bi' Allah rajina sè lahir mandhâr ghâmpangnga. Terros, Yasinna bâca, aèngnga bukka' totobbhâ. Satèyap dâpa' ka bâcaan Mubin, aèngnga sèrèpo. È Yasin nèka bâdâ pètto' Mubin. Berarti aèng nèka èsèrèpo pèttong kalè. Pas aèng nèka dhâ'ârraghi ka rajina. Insyaallah kalabân barokana Yasin, rajina lahir kalabân ghâmpang. Pas, ghi? Mandhâr bi' Allah, jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Amin. Mandhâr bi' Allah, èpadhâddhi jhudhuwân sè bânnya' pottrana. Amin. Èpadhâddhi jhudhuwân sè bânnya' rejhekkèna halal tor barokah. Amin. Bân èpadhâddhi jhudhuwân sè apolong sampè' ka akhèrat. Amin. Bapa' Salamin sareng Ibu Rima abâdâ'âghi acara nèka biayana bânnya'. Samoghâ'â sadhâjâ biaya sè èpakalowar sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èghântè'è kalabân ghântè sè langkong bânnya' è dhunnya bân è akhèrat. Amin. Ajunan, para tatangghâ sè rabu, bânnè kèng ta' sengka, bânnè kèng ta' ngantok, bânnè kèng ta' lesso, bânnè kèng ta' andi' lako è compo', mè' ka' kanto kèng dhemmi nyamporna'aghi acara tuan rumah, nyombhâng du'a ka mantan sè kaduwâ. Maka rabuna ajunan ka' kanto, kèng karna nyamporna'aghi acara tuan rumah, èdu'aaghina bi' ghulâ sampèyan sadhâjâ sè hadir, mandhâr èpadhâddhiyâ orèng sè tekka hajhât. Èpadhâddhi orèng sè omorra lanjhâng tor barokah. Èpadhâddhiyâ orèng sè bânnya' rejhekkèna untuk syarat ibadah. Mandhâr ajunan sè dâpa' ka kanto nèka sareng Allah ghi' èpadâpa'a ka Mekkah Madinah. Bân samoghâ sadhâjâ sè hadir ta' sèdhâ'â kacuali asango Islam kalabân iman. Amin, Allahumma. Saka'dinto saran sè bisa èpadâpa'. Korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Kol sanapa mangkèn? Kol 3 WIB, 3.30 berarti. Berarti marè asar, ta' ènggi? Aslina ghulâ makè la apidato sampè' kol 5, sampèyan ta' kèra molè. Arapa? Jhâ' sampèyan onjhângan, kan todus mon molè ka tuan rumah. Kèng mon ghulâ apidato sampè' kol 5, dâpa' ka bengkona, ghulâ bi' sampèyan èpèsowè. Marghâna Colong Holil cè' abiddhâ engko' ta' ollè ngarè'. Dhâddhi tèmbhâng èpèsowè dhâggi' ango' la amèdhâ mangkèn bhâi nyo'on sapora sè tadâ' bâtes. Manabi bâdâ bhâsa sè kalèro, sala, ta' parjhughâ. Sapora'aghi, Ka', ghi. Bu', sapora'aghi, Lè' mantan. Sapora'aghi kabbhi, ghi. Mandhâr bi' Allah sampèyan èpadhâddhi lan-jhâlân kasaèyan, bân samoghâ sadhâjâ padâ dhâddhi lan-jhâlân kasaèyan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallah wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.